Hello everyone, and welcome to Farm Animals in Malagasy Part 2. Repeat after me. Aku vavy. Aku vavy. Aku vavy. Aku vavy midarika. Aku geli. Aku geli. Aku geli. Aku geli fui. Aku lahi. Aku lahi. Aku lahi. Aku lahi mikupakelacha. Uruntsiluza. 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 Uruntsiluza mihinana pusaka. Kana. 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 Kana milomanu. Gisa. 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 Gisa misotro ranu. Vurumbula. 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 Vurumbula manji. Akanga. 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 Akanga mitsenguka sakafu. Let's review what we've learned. Aku vavy. Aku vavy. Aku geli. Aku geli. Aku lahi. Aku lahi. Uruntsiluza.
Hurun siluza. Kana. Kana. Kisa. Kisa. Burung bola. Burung bola. Akanga. Akanga. Thanks for watching part 2 of Farm Animals in Malagasy. Don't forget to like and subscribe for more Malagasy for kids. Bye!